Okay, who is ready? Sasha is ready. Sasha, start. Тямысэтӥ классын англи кылъя урок. Пиналъёс уг вато, кун сьӧр кыл туж секытэн сётӥське. Куддыр улэ шуг, куддыр капчи потэ, но али шуггес потэ, али туж трос дышетыны кулэ. Ми али дасяськиськом аттестацилы, отын билетъёсты дышетыны кулэ. А сейчас говорим А буква, а называлась тогда как? А его называли буквой Аз. Букву Бу называли Буки. Та школаын шаерысь тросаз дышетсконъёсын сямен ик куинь кылэз дышето: англи, ӟуч но удмурт. Кун сьӧр кылъя кыкетӥ классысен тодон-валан люканы кутско. Наверно, нагрузка-то туж зол будэмын ӧвӧл дыр, со урокъёс озьы ик кылемын. Маиз секытгес шуоно луоз, секыт луэ нагрузка в том смысле, что пиналъёс милям же ӟучомемын кутскемын, и тӥни со ӟучомем пиналъёслы удмурт кылмы секытгес потэ. И кызьы шуод ай ке, иностранный язык кадь-а, мар-а луэмын ини со милям. Пиналъёслэн уже йыразы сураськемын уже кык иностранный кыл, шуом. Мон английскийысен, например, урокын мар ке юасько ке, куд-ог пиналъёс мыным удмуртсен вазё, со малпало, что со английский кыл. Выль дышетскон арысен Гурезь-Пудга школаысь расписание кыкетӥ кун сьӧр кыл пыроз. Милям луоз ини со пыртэмын котькуд школаын, но ёросысь ёросэ со пӧртэм сяменгес пыртӥське, кытын ке но укмысэтӥ классын гинэ пыртӥськоз ай, кытын ке но витетӥысен. Тани ми кайта выль дышетскон аре сое кутӥськом ини витетӥ классысен, быдэн укмысэтӥ классозь, быдэн котькуд классын одӥг час. Татын англи кылъя дышетӥсьсы ик немец кылэз но нуоз, но Татьяна Матвеева пусъе: нырысь ик со дышетӥсьлы секыт. Со сяна, кылэз рос-прос дышетыны арняяз одӥг час туж ӧжыт. На полные две ставки дышетӥсьлы придётся ужаны. Со, конечно, туж секыт. Тем более гурт школаын, кытын милям параллельёс ӧвӧл, котькуд класслы отдельно дасяськыны кулэ, котькуд класслы отдельно программа гожъяны кулэ. В общем, со туж бадӟым проблема. Кыкетӥ кун сьӧр кылэз дышетонъя быдэс шаерын но бадӟым ужпум луыны быгатоз. Туннэ дышетонъя министерстволэн лыдпусъёсызъя 122 школаос англи кылъя дышетӥсьёслы кулэясько. 37-аз уг тырмо немец кылъя педагогъёс. Нош асьсэос дышетскисьёс, кылсярысь, Гурезь-Пудгаысь пиналъёс, кыкетӥ кыл пыртоно ке, француз, итальян кыл мед луысал, шуо. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».